Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа Мотуо Кырдьаҕас киһи кэпсээнэ Мин биэс кылаас үөрэхтээх, 17-лээх уол биир кыһын учуутал буолбуттаах этим. Ыйаахтаах оскуолаттан тэйиччи быыкаайык эргэ дьиэни биэрдилэр, иккис кылааһы анаатылар, туспа буруо таһааран ыал буоллум. Биирдэ кыһыҥҥы түптэлэс тымныыга оһохпун олус эрдэ сабаммын, угаардаан, төбөбүн былаатынан бобо тардынан кылааһым аанын тэлэччи аһан баран оҕолорбор диктант суруйтара олордум. Арай тирии бүрүөлээх тас аан аһыллан, тымныы тумана өрүкүс гына түстэ, Матрена Семенова кыыс киирэн кэллэ. Мин этэн испит тылбын ситэрбэккэ, кэлэҕэйдээбитинэн ойон турдум. Матрена аан холуодатыгар үктэнэн туран, икки илиитин кэннинэн уунан, халҕаны чиҥэтэ тардан кэбистэ, онтон кырса тыа муус маҥан бэргэһэтин илиитин көхсүнэн аргыый силэйэ охсон, кырыатын отунна. Кырыа кыырпаҕа сыстыбыт уһун кыламаннарынан, кэрэлэммит ып-ыраас ыас хара харахтарынан кылаас диэки көрөөт, Тымныыга ордук хойдо тэтэрбит сирэйэ кэтирээн, оҕолуу чэбдик уостарын ньимиччи туттан, килбиктик мичээрдээбитинэн ааһа турда. Ити барыта сүрдээх сымсатык, нарыннык, этиэх бэтэрээ өттүнэн дөбөҥнүк буолла. Мин хайдах буоларбын, тугу гынарбын билбэккэ буккулуннум. Диктаным икки-үс тылын сыыһа-халты этитэлээтим, уруокпун бүтэрэ охсуохпун, сибилигин саҥардыы саҕалаабытым, Кыһамматах учуутал быһыытынан үөрэтэ олоруохпун, кини баран хаалыыһык, хатаан үөрэтиэ да суохпун быһыылаах. Хайыырбар сөбүй? Онтон бэйэ эрэ диэн дуу, олоро түһүҥ диэн дуу тугу эрэ быһаарыта суох ботугураан баран кылаастан тахсан бардым. Көрүдүөр түгэҕэр баар остуолга төҥкөйөн испиискэ маһын төбөтүнэн тугу эрэ суруйа турар эбит, аргыый чугаһаан кэллим. Кэпсээ, Матрена Романовна Кини соһуйан эмискэччи көнө түстэ, суруйа турбут сирин ытыһынан саба баттыы оҕуста, онтон дьэ уоскуйан, остуолтан аргыый халбарыйда испиискэтин хаатыгар төттөрү уган кэбистэ. «Суох, эн кэпсиэ, суох, төбөҥ туох буолла, хата киһини куттаатыҥ» Кини дьиэтиттэн кэлбит, оскуолаттан биэрэстэ олохтоох эдьиийигэр баран иһэр эбит. Манна тоҕо аһарыттыҥ диэн толоостук ыйытар дууһа буоллум. Кини саҥата суох турбахтаан баран аргыый эттэ: «Манна киһи сылдьыбат сирэ үһү дуо? Эн оскуолаҕын көрөн бараары?» Тохтуу түһэн ыас харанан мэндээриччи одуулаһан турбахтаата уонна абаламмыт куолаһынан эбэн эттэ: «Эйигин көрөн бараары, эн бэйэлээҕи. Былааккын бырах, Өс кирбэх былааппын төбөбүттэн сулбу тардан ыллым. Угаардаан төбөм алыс ыарыйда дии, өлөөрү гынным быһыылаах, өллөхпүнэ аһыныаҥ дуо? Ким билэр, бука, ситэ эппэккэ тохтуу түһэн кылааска олорор оҕолор күүгээннэрин иһиллээн турбахтаата, онтон эттэ: ол эрээри өлбүт киһини аһынан да диэн, кини онтон син абыраммат. Ол кэннэ хайда эрэ санаарҕаабыттыы умса көрөн турда. «Мотуо» диэн тэбэнэттээхтик эмискэччи ыҥырбыппын кулгааҕым истэн хаалла. Кини сүр түргэнник «Тугуй?» диэбитинэн көрө түстэ, онтон өйдөнөн мичээрдээтэ уонна эттэ: «Мин аны Мотуо буолбатахпын ээ, Мотуруона буолбутум 200 сыл буолла. Чэ бар, кылааскар». Көрүстэххэ дорооболоһор, арахсарга бырастыылаһар, ыалдьыты олордор сүдү культура сыста илик киһитэ мин кылааһым диэки талырдыы турдум. Маны мин ыллым, эргиллэн көрбүтүм кини намчы тарбахтарын төбөлөрүнэн ыллаан тарыкыныы сылдьар күөрэгэй чыычаах ойуулаах испиискэ хаатын күөрэччи тутан турар эбит. Чэ, ыл, бэлэхтиибин, Мотуо, Мотуруон-аа кылааспар киирдим. Матрена аһаҕас аанынан кылаас диэки сиэлийэ көрөн мэндээрис гыннаран ааста. Тымныы тумана өрүкүс гынан киирдэ, тирии бүрүөлээх аан тыаһа суохтук сабылынна. Этэр тыл эриэккэ уонна сүрэх иэйиитин эрчимэ тус-туспа төрүттээх буолуохтарын сатаммат. Ол эрээри олус кыыһырбыт эбэтэр олус үөрбүт киһи сатаан ыпсарыылаахтык эгэлгэлээн эппэт эбээт. Ити Мотуо кыыс Матрена Семенова миэхэ көстө түһэн ааспыта 20 төгүрүк сыл сылым быйыл туолла. Умнубаппын ээ ону мин. Оттон эн өйгөр бүгүн-сарсын умнуллубат гына кэпсээтим дуо мин? Суох дии, бадаҕа. 20 сылтан уһуннук өйдөөн сылдьар суолларын кэпсиир буоланнар атыттар кэпсээннэрэ ордук тупсаҕай буолар дуу? Ити хайдаҕый? Чэ, хайдаҕын-туоҕун мин быһааран таһаарарым биллибэт, мин сатыырбынан кэпсиим, эн иһит. Ол күн мин сүрэҕим аан маҥнай чахчы уһуктан, дьолго дьулуспутунан барда быһыылаах этэ. Тоҕо эрэ олус үөрдүм, өрүкүйдүм, туохха эрэ дьулустум. Бэйэбиттэн ордук, ордук киэҥ өйдөөх, ыраас сүрэхтээх буолуохпун баҕардым. Үүнэриҥ төрдө ол ээ, бэйэҕин астыммат, бэйэҕинэн дуоһуйбат буолуу. Бэйэҕин таптаа, харыстаа, ол эрээри бэйэҕинэн муҥурданыма, инниҥ диэки дьулуруйан өрө дабайдар дабайан ис. Чэ, сатаан этиэ суохпун. Ол күн Мотуо сырдык тырым уот буолан, миигин сайыннара угуйан барда. Халлаан сырдыар диэри кинини саныы сыттым, ханна эрэ манна чугас, сүрдээх чугас кини баарыгар үөрбүтүнэн турдум. Хайдах-хайдах этэй? Мин уумсуйбакка кэпсиим, эн иһит. Кэдэлдьи алаас уонна Баатты хочото чараас тыалаах үрдүк арҕас халдьаайынан быысаһаллар, ол чараас тыаҕа киирдэххэ хочолоох алаас иккиэн көстүбэттэр. Аҕыйахтык атыллыыргын кытта хайалара да эмискэччи нэлэс гына түһэр. Илин диэки Баатты хочото, арҕаа диэки Кэдэлдьи алааһа. Мин оҕо эрдэхпинэ күн аайы онон сылдьар этим. Күн аайы. Ол эрээри хочо дуу, алаас дуу иннибэр эмискэччи нэлэс гына түстэхтэринэ, мэлдьи үөрүүлээхтик соһуйар буоларым. Илиибин баластаабытынан халдьаайыны таҥнары сүүрэр этим. Ол сүүрэн иһэн хайдах эрэ саталлаахтык өрө ыстанан кэбиспит киһи, алааһы хочону үрдүнэн элиэтии көтөн талбаара туруох курдук этэ. Саталлаахтык эрэ өрө ыстаммыт киһи. Туохха барытыгар да оннук дии. Эн дьулуһар дьолуҥ сааһын тухары саманна, сүрдээх чугас баарга дылы. Сибилигин этиэххэ айылааххын саамай наадалаах тылы, саас, үйэ тухары сылайбыты эрчимирдэр, хомойбуту үөрдэр тылы. Сибилигин тардыахха айылааххын нарынтан нарын сурадаһыны, тыына суох маһы, тимири, тааһы тыыннаах курдук тырымнатан бар дьону умсугутар, дьолго угуйар сурадыһыны, чэбэйи. Эбэтэр ол билии халдьаайыны сүдү улахан тимир күрдьэҕинэн лөглү быһыталаан, ыраах-ыраах илгээмэхтээн кэбиспит киһи дии саныырым. Улуу алааһы кытта улуу хочону холбоон, киэҥ куйаар оҥорон нэлэһиппит киһи дии саныырым. Арҕас Халдьаайы Баатты диэки эҥэригэр сүрдээх кыараҕас, иҥнэри сиргэ Роман Семенов кыстыктаах сайылыга тэллэх баттаһа тураллар. Кыһыныгар сайылык дьиэҕэ тоҥмут үүтү, астаммыт бурдугу уураллар, сайыныгар кыстык дьиэҕэ үүт кыынньараллар, бурдук астыыллар, тирии имитэллэр. Романнаах сүрдээх бүтэҥи олохтоох кэлбэт-барбат ыал, кинилэр быйыл хас бугулу оттообуттара, төһө түүтэх быспыттара, туох идэһэлээхтэрэ, хас ыанньыктаахтара биллибэт. Биир сут-кураан сыл мин эбэм эмээхсин Романнаахха кэпсэттэ: «Бырааппын, түөртээх-биэстээх уолу илдьэ барда Бырааппын, эбэбин ахтыы бөҕөнү ахтабын да, һааспар сылдьыбатах ыалбыттан толлон өргө диэри барбакка сырыттым, онтон эбэм бэйэтэ өрө күүдэпчилэнэн кэлэн илдьэ барда. Ыйдаҥа киэһэ. Хайыһар курдук өрө мэтэрийэ тоҥмут этэрбэстэринэн сыыйыта тэбиэлээн халдьаайыны табайан саллырҕайдаан иһэн эбэм уоһун кытта баллыгырыыр. Эбэтин билиҥҥиттэн умнубут, эрэйбин ылбахтаабыт оҕо харахпар көстүбэт буолан эрэр. Кини хараҕар көһүннэххэ эрэйэ боруостанар курдук саныырыттан ыгылыйабын, ытаамаары суолга сылгы тоҥ киитэ бытарыйа сытарын ыраах үҥкүрүтэ тэбиэлиибин. Хаһан кинилэр улаатыахтарыгар диэри уоум көс, онуоха диэри миигинник баҕас буору кытта буор да буолаа инибит, тура сылдьан өлөн хаалбыт киһи абыраныа этэ, харахпыттан мэлийэн эрэбин, букатын сабыллан хаалыам баар дии, таҥара онно тиэрдибэтэр. Биһиги сирдээх дьиэ куп буоллаҕа дии, аны өлөрүн таҥараттан көрдөстө, эҥин араас буолан, мин наһаа кырыктаахтык чардыргыырга дылыбын да, бэйэм ордук хотторобун, уоскуйаары ол-бу диэки эргиччи көрүөлүүбүн. Кырыа сүүмэҕэр олорбут тоҥ мастар лабаалара таҥара дьиэтин ортотугар ыйанан турар люстра курдук тырымнаһа оонньууллар. Баатты хочото куолутунан эмискэччи нэлэс гынна, биһиги баран иһэр ыалбыт оһохторун кыыма аттыбытыгар кытыаста түстэ. Ырыых-ыраах хочо улаҕаларыгар иккилии-үстүү ыаллар буруолара халлааҥҥа субуруһаллар. Кэбиһиилээх оттоор, үөт талахтар тулаларыгар биир эмэ хара, көгөччөр сылгылар табыйан аһыы сылдьаллар. Өйдөөн көрдөххө, элбэхтэр эбит. Маҥан сылгылар хаарга биллэ-биллибэттик араҕастыйан эрэ көстөллөр эбит. Оттообокко-мастаабакка, бултаабакка-алтаабакка ол кырдьаҕас эмээхсини сирдээн сылдьыахтара үһү дуу, дьиэҕэ олоруом буоллаҕа дии, ойохторо мөҕөн муҥнуохтара буолуо. Оттон муҥнаан көрдүн эрэ, хайыаҥый, тоһун биэриэм ээ, тыый бу акаарытын, кини мэлдьи дьиэҕэ кэтээн олоруо үһү дуо, үлэлии барбытын кэннэ ойоҕо өсөһөн миигин дьэ ордук сордообот дуу, оттон сордоон көрдүн эрэ, мин да баар буолуом Кэнэҕэски ойохпор суоһурҕанан үтүлүкпүн өттүкпэр сууралаамахтаан, илиибин сутуруктуу туттан баран кырыктаахтык хааман дыылардьыйан иһэбин. Бу үлүгэрэй, кэбис, абааһы эмээхсин аайы доҕоргун атаҕастаама доҕор, оҕолоруҥ ытаһыахтара ээ, ийэлэрим көмүскээннэр. Мин оҕолорбун саныырбын кытта аһыныы, таптыы, эйэ сылаас тыына сүрэхпэр суоһаабытынан барар, сымнаҕас-сымнаҕас майгыннаах, үөрэн мичилийэ сылдьар киһи буолуо буоллаҕа диибин доҕорум, мин үчүгэйкээн оҕолорум ийэлэрэ барахсан. Эбэм илбиркэ былаатын көннөрүнэр, муннун уоһун соттор, быстахтык мунчаарбыт санаата көнө, көнө охсон үөрэ күлэр, сэбирдэх табах аһыы сытынан таныыбын кычыгылата-кычыгылата, тохтоон туран сыллыыр-буруур. Онтон эмиэ хаамсабыт, налбыгыр кулгаахтаах эриэн ыт оҕото суол устун утары сиэлэн нэктирийэн иһэн аҥар атаҕын өрө көтөхпүтүнэн тохтуу түһэр. Мин сиртэн мас ылбыта буолан баран ыкка утары сүүрэбин, кини ыйылыы түһээт төттөрү ыстанар. Халдьаайы ньылатынан тэмтэрийэн сүүрдэр сүүрэ турабын. Эбэм тугу эрэ саҥара хаалар. Ытым ыал чигдитигэр ыстанан киирэр да соһумардык үрэн ньаркыйа түһэр, аны төттөрү ыстанааччы мин буолабын. Мүччүргэннээх кэмнэргэ мэлдьи баар буолар үгэстээх киһи эбэм саба сүүрэн күөдэллэнэн кэлэр. Сиэрин эрэ ситэрэн ырдьыгынаабыта буола-буола ыт кыбыылаах от диэки илбириҥниир. Дьиэҕэ киирэн иһэн ааҥҥа чугурус гынабын. Ону тэҥинэн аан диэки хараҥа муннуктан быраатым уйаҕас саҥата «Убай!» диир. Дьиэ иһинээҕи дьон бары айхаллыы тоһуйаллар: «Оо, бу киһи дьэ кэллэ дуу, эбэтигэр өрүү сылдьыбат ээ, дьэ тутан аҕалла дии, саҥардыы бачча этэ, обургу киһи буолан тоотойон эрэр дии». Ыкса киэһэ атах ороҥҥо эбэм оронугар быраатым биһиги кистээн күлэн сыһыгыраһа-сыһыгыраһа оонньуу олордохпутуна, үстээх-түөртээх кыра уолчаан быыс тумсугар кэлэн киэҥ харахтарынан миигин одуулаһан мылаллан турда. Биһи күллэхпинэ кини эмиэ күлэн тииһэ ытыгырыыр, соруйан сөтүллүбүтэ буолар, атаҕынан быыһы тэбэн көрөр. Биһиги бэйэбит ахтыһан баран көрсүбүт дьон киниэхэ кыаммаппыт. Өргө диэри ол курдук туран баран, оҕо сүрдээх хатаннык күөрэччи «Голова большая» диэн хаһыытыы түһээт хаҥас диэки сүүрэн мороһуйан хаалла. «Хотуой, мотуой, эмиэ сымыйанан нууччалаабыта буолла» дэһистилэр. Кыыс ээ итинтикэҥ диэн ботугураата быраатым. Саастарын тухары уол оҕоҕо баҕараллара, уол оҕолоро утары өлө турар буоланнар абаккаларыгар үс кыыстаахтарыттан кыраларын Мотуону уол оҕо оҥорон сылдьаллар эбит. Дьэ, кэрэ киһи Мотуо. Сүрэхтэммит күнүгэр эрэ Матрена буолбут эбит. Нөҥүө күнүттэн ыла Мотуо буолбут. Лэри-лэкэгэр төбөтүн киччэччи кырыйбыттар, уол оҕолуу боспоччу таҥыннарбыттар, ып-ыраас киэҥ харахтардаах хоп-хойуу токур хаастаах уол оҕо. Арай күөрэччи чаҕаарыйан саҥарара, быыһыгыраччы күлэрэ хайдах эрэ уолтан атыҥҥа дылы. Сарсыҥҥыттан ыла кини биһикки атастыы буоллубут. Мин ол ыалга эбэбин кытта олорон хааллым, орто кыыстарын Саняны кытта оскуолаҕа сылдьар буоллум. Улахан кыыстарын Марияны саҥардыы биһиги учууталбыт ойох ылбыт, субуоталарга хахайга маарынныыр дохсун тураҕас атынан сохсоҕолдьутан кэлэн хонон бараллар. Уһун синньигэс кубаҕай дьахтар туох да өйгө хатанан хаалар бэлиэ тылы саҥарбат, Бэрт үксү саҥарар, күлэр-салар да утары умнуллан иһэр. Сотору-сотору оо дьэ дьон бөҕөлөр, киһи бөҕө, тыый ол хайдах диэмэхтиир эбэтэр эрин иннигэр турар олох маска ыстанан тахсан баран оо көр мин бачча буолларбын, эн миигин хантайан көрүөҥ этэ диир. Саня миигиттэн биир сыл аҕа, сүрдээх хатыҥыр, уһун уҥуохтаах, иирэ талах курдук кыыс. Кини аҕыйах саҥалаах көрсүө, оҕо курдук арааһы фантазиялаабат, айдаарбат киһи. Ыйаастыгас соҕус Кэрэ харахтара эйэҕэстик мичээрдииллэр, дэхситэ суох тиистэрдээх аллараа сыҥааҕын иҥнэччи туттан, ньолбоҕор сирэйэ өссө уһуу түһээт, кылгастык «һы-һы» диэн күлэн кэбиһэр. Аҥар атахпыттан биир сиргэ үктээн туран биир атахпыттан соһо тардан эргичийэн хаарга ойбон оҥоробут, илиибитин быластаан баран хаарга охтон киэп түһэринэбит. Ардыгар аргыстаһан иһэр уолаттар дьиибэлииллэр, кыайыах буоллахпытына хаарга түҥнэритэ анньыталыыбын, кыайтарыах буоллахпытына Саня бэрт кыраттан сылтаан ытаабытынан барар, оччоҕо уолаттар сырсан хаалаллар. Баралларын кытта Саня күлэр: «Һи-һи, сордоохторго дьыктаннылар ээ, ити аайы эһиэхэ ытаабакка Мин мэникпин баар суоллааҕар суоҕу улгумнук саныыбын, араастаан фантазиялыыбын, ону кини күннээҕи олох кырдьыгынан аҕыйах тылынан сабыта быраҕаттаан кэбиһэр: «Саня, эн кэнники эргэ бардаххына, мин эйиэхэ сылдьар буолуом» диибин. «Па, күтүр, эҥин-эҥини саҥаран, ол эмиэ тугум эрэй нохоо. Көр эрэ, Саня, биһиги кынаттаахпыт буоллар оскуолаҕа дөбөҥнүк тайан тиийиэхпит этэ. Ириҥ сылайыа суоҕа дуо, аргыый хаампыт ордук ини Ата суох бэйэтэ сүүрэр сыарҕа соҕуруу дойдуга баар үһү ээ, Саня, оннугунан сырылаппыт киһи. 100 ат сыаналаах буолуо, ол кэриэтин биир аты аргыый көлүнэ сылдьыбыт ордук ини. Ол сиһи быһа солоон суол таһаарбыт киһи. Хас сыл солугун нохоо, биһиги оскуолабытын бүтээппит кэннэ 10 сыл буолан баран бүтүөҕэ ол суолуҥ. Ити курдук кэпсэтиибит кыайан сайдыбакка симэлийэ турар. Оттон Мотуо үгүс тыллаах, кэпсиэн, кэпсэтиэн баҕарар, кинигэни көрөрүн олус таптыыр, киэһэ аайы мин соҕотох Илбиркэй кинигэбин хайдах эмэ мүччү туттаран көрө охсор дьулуурдаах. Уруок ааҕарым быыһыгар аралдьыйдарбын эрэ кини хайыы-үйэҕэ кинигэбин ыла охсон аахпыта буолан ботугуруу-ботугуруу көрө олорор буолар. Эбэтэр хонноҕун анныгар кистии кыбынан кырыытынан аргыый сыҕарыҥнаан хаҥас диэки баран эрэр буолар. Сымнаҕастык көрдөххүнэ улгумнук аҕалан туттаран кэбиһэр, кыыһыран мүччү тардан ыллаххына хоргутан арааһы саҥарар: «Ама да эн бэйэлээх буолтуҥ иһин сатаата кинигэҕин көрдөрө түһэриҥ баҕалаах» Оччоҕо мин тулуйбаппын, кинигэбин көрдөрүөхтээҕэр буолуох, бэйэм быһааран биэрэбин, хата, мин быһаарыым алыс кэҥиир. Кустар, куобахтар, үрүмэччилэр бары кэпсэтэллэр, үөрэллэр-көтөллөр, хардарыта аһыныһаллар, көмүскэһэллэр. Туохтан ордук ылларбыппын билбэппин, Мотуону мин үгүс сылларга үчүгэйдик саныыр, эйэҕэстик көрөр гына оҕорҕоотум. Дьыллар-хонуктар ааһан истилэр. Мотуо улаатан, дьоройон истэ, оҕо эрдэҕинээҕи киччэччи кыргыылаах төбөтүттэн өлгөм суһуох долгуннура үүнэн түспүтүн хайа тараанан мөлбөччү өрүнэн кэбистэ. Түөрт кылаастаах оскуоланы бүтэрэн баран хас да сыл дьиэтигэр олордо. Мотуота уурайан аны Мотуруона буолан хаалла. Сайын Алаастаах хочо Билии ойууругар көрсө түһэбит, дорооболоспоппут, кэпсэппэппит, киэр хайысыһан аасыһан хаалабыт. Кэдэлдьи алаас эҥээригэр моонньоҕон угун бөлөхтөрө өрөһөлөнө үүммүт, куруҥ тыатынан биһиги биэс-алта уол күйгүөрэн иһэммит моонньоҕоннуу сылдьар кыргыттарга тиийэн кэллибит, биир кыыс моонньоҕонун тоҕо түспүт, ону итигэстээн буллугунаһаллар. Биһиги итигэстэһэбит дуо дэһэбит. Итигэстээн абыраамаҥ, ити кэриэтэ саҥа үргээн иһитин толорон биэриэххэ. Үргээн абыраамаҥ, толорон биэриэххэ буола-буола бара туруҥ. Биир дьылластаммыт хоодуот кыыс ордук дьорҕойор. Матрена охтубут тиит үрдүгэр саҥата суох сыҥаах баттанан олорор, силбэһэ сыппыт хойуу хаастара күөгэс гынан хамсыыллар, буспут моонньоҕон курдук хара харахтара мичээрдээх сырдыгына сардаҥаларынан оонньууллар, сытыы Кыыс биһигини тыла суох ыыталыырыттан кини күлэрин туттуна сатыы олорор, биһиги ааһан аймалаһа турабыт. Алаас хочо быыһынааҕы ыллык суолга киэҥ ходуһа ортотугар саарчы бурдуктаах солоҕон кытыытыгар ханна да көрүс ити курдук. Оччотооҕу боруҥуй, ыраах нэһилиэккэ кыраларыгар бииргэ оонньообут уоллаах кыыс уоннарын туолаат кэпсэппэт буолан хаалаллара. Уолаттары кытта тэҥҥэ тустар кыыс, уолаттарга Чачыгыраччы күлэр кыыс диэн сидьиҥ ньуччураан сэһэн тарҕаммытынан барыа буоллаҕа дии, эгэ, тыаҕа толооҥҥо иккиэйэҕин көрсөн баран тохтуу түһэн кэпсэтэр кэлиэ дуо? Кэрэттэн кэрэ мичигин кистиир кыһалҕаҕа сылдьар Мотуруона буолбут Мотуону көрсө түстэхпинэ мин Киччэччи кыргыллыбыт лэкэгэр төбөлөөх, уол оҕолуу таҥастаах, уол оҕолуу быһыылаах туттуулаах кыра кыыһы өйдүүбүн. Кини миэхэ аан маҥнай эппит тыла «Голова большая» диэн этэ. Онтон ама да эн бэйэлээх буолтуҥ иһин, саатар күнүгэҕин көрдөрө түһэриҥ баҕалаах диэн хоргутар буолбута. Көрсүһэ түһээт суолугар туора турунан кэбиһиэхпин баҕарабын уонна уонна ойуур титириктэрэ бука бары үөрэн сигэлдьиһэ түһүөхтэригэр диэри түөһүм түгэҕиттэн сүр чуордук этиэхпин баҕарабын: «Голова большая, мотуо Мотуруона, чыычааҕым оҕоттоо, ама да эн бэйэлээх буолтун иһин сатаатар кэпсэтэ түһэрим баҕалаах» Инньэ диирим кэлиэ дуо, эдэр уол буолан баран эдэр кыыһы кытта кэпсэтиэм дуо, сүрэ бэрт буоллаҕа дии. Онтон ити кэлэн мин оскуолабар миэхэ сылдьан ааста. Бу күнтэн ыла мин тулабар туох барыта тубуста, киэркэйдэ. Үөрэтэр оҕолорум кырдьаҕас хоһум, иттэр оһоҕум, таһырдьа хаар, халлааҥҥа күн бука барыта ордук сырдаата, сэргэхсийдэ, киэркэйдэ. Аҕыйах хонугунан баскыһыанньаҕа дьиэбэр өрөөн баран, эрдэ сарсыарда туран оскуолабар бардым, уоспар туох көтөн түспүтүнэн ыллыы-ыллыы сылыбыраччы айаннатан оскуолабар чугаһаан иһэммин биир үөрэх уолун ситэн сыарҕабар олортум. «Кэпсээниҥ доҕоор?» «Суох, арай бөөлүүн Мотуруона кыыс өлбүт». «Мотуо дуо? Нохоо?» Сарсыардааҥҥы дьыбардаах салгыҥҥа чачайан харан хааллым. Эдьиийин аахтан ыалдьан тиийбит, үс хонукка сэбиргэх дьаҥыгар ыалдьан сыппыт. Ол сайыныгар сарсын сарсыарда куоракка үөрэнэ бараары сылдьан, кинилэр дьиэлэригэр ойон киирбитим. Дьон үлэҕэ барбыттар. Арай Мотуо эбэтэ кырдьаҕас эмээхсин ыллаан тарыкыныы сылдьар күөрэгэй чыычаахтаах испиискэ хаатын туппутунан соҕотоҕун ытыы олорор эбит. «Ким киирдиҥ бу? Мин оҕом Мотуо түүн үөһүн саҕана маны илиибэр туттаран кэбиспитэ уонна уонна сарсыарданан халлаан саҥардыы сырдаан эрдэҕинэ баран хаалбыта. Кырдьык, ынах хомуйа дуу, моонньоҕоннуу дуу барбыта буолуо, мичилийэ көрбүтүнэн сибилигин киирэн кэлиэх диэх курдук этэ. Мин кэһүрэн олорбутум, Мотуо кэлбэтэҕэ. Онтон нухарыйан дуу, муҥатыйан дуу бүк түһэн олорор кырдьаҕас эмээхсин аттынан аргыый үктэнэн таһырдьа барбытым. Ол киэһэттэн бэттэх 20 төгүрүк сыл ааста. Халлаан саҥардыы сырдаан эрдэҕинэ кэрэ-сэмэй кыыс оҕолор кэлбэт гына баран хаалбат буолалларын туһугар дьоллоох олоҕу тутар үгүс дьону кытта үөрэнэн, үлэлээн мин киэҥ сирдэринэн сырыттым. Хайдах эрэ, хайдах эрэ сырдык тырым уот курдук эйигин сайыннара угуйан барбыт сэмэй кыыс оҕону иккиһин көрсө түстэргин эрэ, кини намчы тарбахтардаах, нарын илиитин икки ытыскынан сэрэхтээхтик, сылаастык күөйэ тутан ылаар уонна сүрэҕин сүбэтинэн кинини кытта эйэҕэстик, сэмэйдик кэпсэппитинэн бараар. Баҕар кини эдьиийигэр да ааспакка, дьиэтигэр да төннүбэккэ, эһиги бииргэ үөрэн-хомойон, олох уһун суолун устун сиэттиспитинэн бардар бара туруоххут, мин эдэр доҕоруом.